Radar läheb koos nööpiga Euroopat vallutama. Me oleme Pariisis ja tellime Taxified. Võib panna sinna väikse R-i ka, nagu au-au-au. Aga ma olen läinud lihtsama vastupanu teed ja siis ma ütlen lihtsalt aua. Ma arvan, et nii fansit esinemiskohta pole olnud. I won't wait until the bang comes. Ning kohtume Helsingis maailmakuulsa Soome režissööri Agu Louhimehega. I'm gonna put this on for a while because it's okay, fine. Kelle ümber rullus lahti ahistamisskandaal. Was it a shock that something like this happened? Yes, of course. Radar on eetris lugudega tervest Euroopast teisipäeval kell 21.30.